күнүнэн сака сере гим тетим чагар кем кихите бириге холбаннугут бүгүн ымыйын уан бир күнэ уанна бүгүн опторуннук сака көрдөрөр хитнара компания радио студиятыгар үлелибин редактор Туяра Андреева уанна биге агас эфирбет режиссердара Николай Слепцов Мария Новгородова агас эфирге телефоннар бит 32 00 616 32 11 616. Зәрі бүгін бігігі чөл олоқ дұрғобияны чәбдігірді, етене сөбілір жарығы қайдақ бизнеска күбұлтуққа сөбін туғынан кәпсәте әқпет. Ол күрдік бүгін бігігі студиябдығар ғылжыттылар саға керен арын кіргіттара Наталья Романова, онна Юлия Антипина. Дерутан көрәчер бит бу күх экраннан көрәчер кеннибер турар темир көлөнү бары көрбүп болоктакыт. Аха, болгойнолоруңут. Анан бүгүн биге студия битигер бу сөбүлүр жарыктарын олоктуругар хайдак туханаларын истечер битигер кепси ипси же кыргыттар келилер сөп. Жа Юлялах, Наталияттон эге уркаттан бебегатын билсеп пыгылах, жөгелилерге пыгылах. Онна эге бу олоккутугар спорду өрөтүтагат ол курдук. Темир атынан жеккади велосипединан корот устунара болбакка ырах телехия эмие арас аяннарга турунаргытын сөбүлгүтже бу кайдак велосипединан анбастан жарыктанмыкты. Өтүгүнөн бихи мен бастыга хагалабытым. Уже хетте до агасты болбалах ол хагана велердер иналы хагаяктар эте хагата хаджаратым. Онтон хагата корот ихигер хаджаратым. Корота хаттан бакан хагата хатак сабайтым. Онтон келин бу подруга бунан уже бле рах эргин этикен кемедик 5 км 4 км хаджар бу тагалабыт бастан бастыкы рах барахмыт кораттан табагадлыта табагадл бар буппут онтон төптөрү деп күддүк онтон 19 км дей 4 Такие именно каралан, брони стены были уладны, ранее херевит уже. Ага, уже были все рах парахин багаран, он находил манок тух багае. Адреналин. Ага, адреналин, что сидю, что я багае. Были манок какие гергсер, хайер, он какие ухтар девикуд. Олихин ратан, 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 ченник каралан. Постоянно касаина и хайм боллары бихи уже сезон мутарлына ден олардуттаны баралабыт. Офсайнан тух сыллак эн бу велосипедка кербикини? Сылым тоғады. Сылым бұлағына тұқтек көхөбі. Отын чөл олық, онына дұробиған ға біле тұғалақ кеге әргәксер, атаққар дүші, біле кеге күхін, бе күхімыт ға тұмныйды. Хімбір сүйеген әджар, әлейін әджар, оны, например, хайын біле сипеттәйтін әр ұжы кеге қадар бәйтін шөп айтық чүсілдір. Қадар чапшығы ем байдық білі. Атағанды жыбат, хем бір любой беға сақаларғы сүйіқтер бітігі жәрді. Олығын атаққа енді ғату қалақ, атаққа әліге. Сөп, онтын Юля, бен тұн әме осториялаға бітті. Бүгін әме талбыдың. Топын трамбала бітім. Күске. Тоққа. Қайырды жаман. Олығын бұланы туғынан дағаны жарықтамақ кенден болам біз біттірі. Оны бұл Наташа велосипедтерін нар көрәтчім көм, олығы ақай әтчім оға. Нар ғауда қаджарда? Нар ғауда қаджарда. Ол атақпын әлерім бірім мұн ханты ой бұдым ейін. Оны жа қай ауытым. Бастан велосипед көлірін көріп бүдім. Бірастыр көңілі әбіттірі де? Эй, бәйім күспінің олар бұдым жегені. Антан атағым, конечно, ғаджар еті, анам манам бағаны-бағаны ғаджы бұдым. Оны сайын артыда ұжа атағым ғаджа болан қалбы де. Қайы білім ұштата ғайдан. Ата оны арақ барда қана ұрарға шөйе бітте, екілі бар бұсы кетін төптірге леқын нада олады. Құны оға тәбән-тәбән, ән талия, ән таққар еген. Анна-манна хайдан кейір ағаддир жақылы бұр. Антон велосипедіне интересіне айдағаны. Білі баранғын әлбәқ болан жағығын еген. Бәне айдағаны де. Оны бәе болады. Әлбәқ компанияна бардақына бар бейір интересті. Әлбәқ группана да шөй бағай. Кейір кәксер үйрін көтін. Білі астынан кәләғат. Айылғаны көтті алты. Да, білі, масыяннан жарқыды болып, бірақ білі сипетінен
хаджанын албага көрөр буланды. Бутаны көрөгөн албага көрөгөн хаддара бартан хашы дүккөсөр алах дохуя дохуя яны. Аяннан иген онун толкуй дуру. Бо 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 бо. Аха, кихен бага толкуй. Сагылынагы. Оскы ягын инде күдүк биле. Корат тугуттан биле мандык. Тугут суйтататтан кихен ырктык оскы яр. Чөй багы состояние болан келе битти. Белрын булана барар пуппут рах 200 таха километрде экенера бар пуппут палаткала гин онна велосипедтер бит тох олох көрүнен талынан хайдах корпуста хайдах эрегинелах кас корастах ин боло бевтер билманык көрөн ал пуппут например мен роспар Кас размерде бисипетим хүрбэ. Хүрбэлта. Хүрбэлта. Аны да уун аянга барар барар диемит сумка. Пела сумка ино бу. Ишей булан көлөдүн уладынлар бу пыткарадык. Атам роскунан кайыгын бен талаган роскун. Хэчен истехана постепенно уже билен яган. Хайда хаяга. Ага, опытра не яган, хайда велосипед удобный, хайда удобный го уже. Хэчен ханада. Бастан бастан простой да бисипети тебен баранган Антон уже биле хаяни хан туга тибети туга тиери деп курду. Ота эги ам бастан колбара каныг велосипед ал быкты онда билген кандыгынан айынны жагат. Бастан мен интернетін хакаставдым. Интернетін хакаставдым, анна оллана алюминиевый корпус ами чепчеке инденді. Білі мен, жығырхан білсипеті қанна соғы джекпан едемін. Бастан алюминиевый білсипет ұлбыдым. Оту шуе ебіт. Бу по городу, онна бу нахарақ бар бакка. Оту, конечно, олық крутойдар балылар, ол уже жа, білі маннык спортсмен ас индивиттер күддік. Олалар бағылақ оны. Алюминиевый шуе, онна бәм размер бұдан көрін бұдым. Ол велосипед пенер бағайы тәппедім, төт олды. Онта Юля кәйін оларда меспеді. Аха. Антан Юля уже жарықтанан кене бәті уже қайыр еді. Білер көрер. Велосипедіне сынап жайды. Күргіттірдің барларын. Велосипедтерін оларда. Ирақ аяңға тұрынды бұт деді кетсе, аспыт сайын анбасты қолыған сыры болыға де. Қанан бар бұ күті, қайдақ терінен бар бұ күті. Бұл бұра ирақ аяңға барарға кеге түгі үшот тоқтағы, түгі жа барықтағы. Опсанан қанныға біткі халғалар көрсі ғыт туа, сол истіруға қайдағы. Так, беге қораттан тұққа бұл Анратах бестеха тора бут. Мани беломанан тора. Ага, беломанан тора бут. Беломсумкалах бут, экен. Жанар барикор декор боллар. Тохудах спортсмены разлали. Сумка бут, дехо лаганы. Сумка бут, тон хас килетей. Он тан таха килет. Он бескил. Он бескил лах маник. Икки мехачук, он алан кетерден кехе. Он на улана бихи палатка бут, спальник бут, нагыр терил бит, костер бут, газовый эти тох бут, котелок бут, иген. Аспыттан аспыт. Олақ минимальнейдік білі, кейін бағалбат. Оның бәстеғанын паромынан тұраты бұд. Жонар көрді көр, паромшықтар қатшыды ол бақтыр бейді. Тоғыс бар сұйындыр. Онтан бұланы жа... Таңас сап ұнырық болға. Таңас сап ұнырық болға, жанырық деловойдар бұд дейін. Тұраты бұд, тұран барам бұд жантын хағаланына. Тебен хагалавы бұд, аныра тарасы, потому что федеральный кетет, онна біле дух. Білспеттерге удобны, аха. Например, ол кеткета ровна, например, кетет, онын дух. Кеге күттамақ кәнер. Сол асфальт дейді? Асфальт, аха. Онтан көрікі біле дух тек, кәріға соғыс асфальт өлін, күтталақ байын, бірмасына чөп чугас қайыр біле ағар, анта хен дух оғыз. Опсайнан көрі тегер кәлғалақ тек, велосипедінің жарығы. Тоғыз. Қадыра күтталлағы ауыз кеген, например. Олық бесебеті тәптін даңып па прямой бара тұрғын бағарам ба. Бір солынан, манна ұланы, манна соғабыт әнде тардап деп. Кей түргенік бар батса да. Жауыл күрдік трассаннан бардығыт, онына қанына тиен қоннығыт, қас күн хұрттығыт, бұ 300 чака километрі барды құлбан барды қатты. Бастығы ғылай бұд жек түймітер қомып бұд, анырас олан арда бұд. Павловская ағам бұрын. Мұтан ол палкып қарап палақ қауыдың бәйбітті қарап жөйшілі дейіп келді. Түрген бәдік тұттам мұт, ағам барам мұт ұдыян қалып бұд. Онында асын күнер үме тұрана айынна бұд. Онында нұжы тұра бұд. Покуроскаға қомып бұд жей. Мақсоғылағынан тұра бұд. Қачықатынан тұра бұд. Покуроскаға қомып бұд. Онында бәйбіт дойдығыр кәлбей күрді. Түрген бәдік асын Хамай ұхымыт бұлырын ұнды көті. Бұл әті өсі ұғаты әдебет, жандыры батығынлары әдебет дейіп көлі.
наха чөнде. Колбары ник турдарын интерьер кып булган ди. Аха. Чөндөр төһө багалактар ди. Андыр багалактар дигине. Мен булрын бүгүргеттерим бары кимере дейин, аян баран калып тогото калан калбыды мен. Кимде бар бап булган, Facebook-ка хөрүй бутум. Ким барын багалак, бачча жаска, постка келин дим. Андыр келмек ке келбиде, хүр бачча ке келбиде. Кимде кимеде билбет. Кимде кимеде билбет, жанды бисиги кысчи багада. Аха. Ас багалагын келекте битиреди начу. Ол ыктарыен кесип. Ол анна кайда ке бар букыды? Табагади ке бар букыды. Мен табаганна ген келип бисе төйлей бити не бит начу. Арба. Антан группалак бит. Олин. Обсайнан те пандемия камигер атындой дулары кетен көрдөккө бу велосипеднан халжел бебетебите. Статистиканы көрдөккө. Анырктык албайбыта. Бу жукускайга. Булрын ата кайтыры кеме булган. Аха. Булрын аттан ди, булрын биле эмиске албайтлар. Булрын лирахыл ол не урут мен хинсардак бине аяк кеге жарата ол. Оны биле хайлар деп күттүк. Это велосипедист, были корена. Блин, было вообще надо и батар. Нормально уже курт. Эти улахан кураторга, холобра общественный транспортга, ырыга состар куттал улахан баллай. Эти улахан жоннор, бо велосипеднан сырыга хоспиттере биттен. Ото она, были чё лалаха тардыгалар эдарачат, она на хачу, были альбах пая уже эдарачаттар бары велосипед тахтер, эти тухтей курт. Бәдерин көрөнәләр, вахат тахтатын уже эти газ примерно старший кластер дихает, да, уже когда спорт этюр будем тухтар, чугастер дихают, бывало, а лин альбах пайки, он короче еще и бывает, а какие уже были себе тенда варар постоянно. Вот обу эти рахаянга варда косоп пардарин сиган на рахай дай холбра, эхиги бу тангаскатен сапкатен чё диктерин эмбарекатен надо была, я карангат тугар холбра рахтан көрөллөрүм курдо, да, или тугар туген болан каллагана холбра көмө курдурга эмие кие халгалар курсун сеппет. Хоп, чё атан холга хем бир чё жан албах дихка хеп хоп пардар эдюллер блин ха чуп чуга хана наспаттарин. Были хим бир раха огунан, были куттава тенькина. Он это бисипетне барни хен хим бир на кетаккар харан сух, поманын сейкеленде тунда хух, он были сигналла ват трейн орду, кихи были масына сигналла тана, были кихи соху ягна. Ага, соху ягна хэп. Ото харангатыр хим бир тух бутын лампа бутын, эти света отражающие таңаскат яхана, да, фонарик тахпыт. Он это видел, да, когда каскала. Рахтан костерга на химбир бен остуха надо ухабхаранга. Яркая булка. Булба кутлах пайдули. Рахтан хардан химбир костерга надо. Бу ан бастан сагалатчи холбара интерьер гейбтере болоди. Истечербит, корочербит. Бихи рекламага тохтур кеммити энкелбите битсеп. Билгин өссе бихиги бу тимир көлө биттуунан чопчок эпсетиак бит кайдак таланылык көһөбүү кантанылык көһөбүүден бийгиттен теймең. Күндіз тәжірбіт бігіге ағас эфирге кепсетебетін салғы ұтабыт. Сасқы кәмге бұл қорапыт ұлысыларғар темір аттарын меймет әдір чаттағаны ағас астағы жон әлбәтілер. Кенлер ұттон веллердір болалар, бәйлері тұспа бұл бөліқтірі терінеңнер. Тейтчі сірдерге арас походтары доробияларын чәбдігірдер сыллақ ұталар сөп. Онан бігі студия бұтығар бұ бүгін Наталия Романова, но Юлия Антипина кәлін алжыттылар олар. Кыргыттар өтөте бастақы түхімаққа кәпсәбеттерін күрдік. Аң бастан бұ доробияны чәбдігірді опсайынан сүхүй қоттүгер улахан тоқтақ жетігітті, көмәлі оқ жетігіт, ол сыллақ, оныттан айылған күтті алтығы спорт ден болға дейді, ендікі көңгейте тоқтар туралылар. Сыл сұрық тұрар. Білген жеттон, опсайынан велосипед атылыр терілті олы сәлбәк. Онна бұ, юлі болағына самай интерегіне дейін тен аспыт сылға бұ бейін сөбілір жарыққын бизнеска кубултан кәсіпік кеметті. Ол тұғынан көсәрі жақайда хағалағы күні тұғын атты. Онтан қолы бұр мені ұлған мағын артын атылар ғынанды ұрқын мағай болан бәйім білі қаяқтағам жентерерге атағам жақантан енін тепчіге осығынаға үшек айтысы олағылыққа өйден. Оның бұл бұдым.
Аны подругалары бары надыялар. Аны лагерлерин бары велосипед көрдүлөр, жаолор камагына алалар, туктар хилелер, эгенчандан мен аны жатып койдадым. Подруга мына келба, барлары велосипед асылырып, мен аны койдадым. Ага. Жаонун барларын, ага, велосипедтерин бастан караттан алалыппыт. Аны барларын велосипедтерин алыппытым. Бәме ол велосипедын, эрге велосипедлардан хаңа ку булып путым иде, красавысым тура. Ага. А то оно тоқсе. Кихе қолыбыра таларыгар ордук тоққа болғам тоғырықтағай. Арас велосипед барда ба? Кешігері хана ай турар болалар. Конечно, рамата ол фирмата елханнық тоқтават кінам баран. Хамы тугаден үшуе біле қомуюта. Үшуе біле верақтақшыны қомуяқтырнада. Ну, еще до велосипеда куханы хумында қаны бортыгын ақынсы қолы бұр. Анна бұллағана, мені ардақайым рақпаққын енне әвәккен. Дәді алюминий болбытын хембер-хембер темірдәк бұллаға де. Дәбіндері нейін қалырнар көріні әнжаққынады. Тоны размерін бұллағана барды индивидуалына қолы бұр. Қолы мен жауыл метр алты он болбыты мені атағам құлғығын ені қараны талабын деп құды фибал талағы ен. Білі оқытыбат ең кінан, тон әр жанлар кеннер хүрбет оғы сейнер осты. Ол консультанлар кейттен көрінлер талам берелер шөй байды. Сөбеләні балам берелер де. Оны тон ұяғаннақ кейхеға ме атын хоғысына ады болу деп өтті. Көлігілері беген ағай. Күрді күрді ол бастығы олған мағымын ол маңетті ақарымып бұд. Үші бай олық күрі үкі астақ оғыттан ағылан барда бар. Үті аквариум жетер барды жоқ? Аквариум жетер, аға. Сөп. Бұғанада олық ұдымыр де қайыр. Кейі білей. Атын мағынларғы тәтігіне атыққа да? Атын мағынларғы тәтігіне атыққа, аға. Ортотынан қолыбыра үшіге еті бәңді әттіңде ұдымыр сығынаға онына қажысты балақ велосипеді қолыбыра қасқылық қойбе. Отан бұл мені олық түбі қолы мен метр алты оннақ кейеға бұл алюминий май тұрар. Олық тәптегі яғынақ. Полностью комплектованный қолы бейеға дек қайып. Оны ағыз 19 тұрынша болар. Оны полностью комплектованный деген? Отан полностью атылған ұжа түгі да әппәккен ең. Олардың да бардың дегенде? Олардың да бардың. Ұжа қолы бұр бейеға ол дұқ бұд. Барда үріқтағы олатыр қомайалар. Оны бұллағына тұқ тілдері біле регулировкалан берелер барды. Больше корка, жаңын қанына жарғын үйретелер, нелер көрдірілер. Бейға телефон кетді да, Мария? Істебіт дарабыларың өте өкінден? Дарабыларың? Істебіт. Бұғы салдан тұмылыстан, сандаман жақына. Де тұяра. Сенкер кіргіттірі Юлияны Натальяны бұлана қалбыққынан. Сюда он был вон кесенеки долгуер, он на надеер вопрос был кесетел ворогат. Сергеятен. Я Юлия Наталья или чуях леди пяти летки. Я во пьяно беге бичебека сюда он надеер вот. Он был себе того табурного полнаде. Я кыргыттарга кайда был себе эти сүйбәлдей әтігінде. Манна, ене көрдік тротуар болбатақ. Бұл оғылары бұғы бақы, білер болақы әтке. Мен, бұл үш класс, бәйіз класстар. Сөп, мақтал. Екіз бапырғығым болағына, де, көрі көрі өтке егет. Де, бұра болы қытама. Де, мен ұрыққы бір емек кейті, әвеске бір емек кейті әбен. О, кәңірлі, білшебекан Аллах, тротуар, тәбір фирсо. Білген оғылында да оқты деген. Үйіз бақпыруға. Яңығы тоқа үддәбіл ұлады. Бұл полициялар бұл, ғайылар бұл. Яңығы тәргі түгі шилен, табық көт, күтігір әме қарыстана тоқ. Оны қайамаға ғынтан бұлла бұл. Оны кеші беті атырыз жайшы деген бар де. Оны ғой әме қамтан бұлла бұл. Мақтал. Сәп мақтал болықтың? Антон ол светра каскалар, ең барады ол маньяттақы бейқы балылар. Оны дейді қытына барады олаттар толырын берелер кемеғі тұқына ададын. Ол ғайы еген велосипедкі ұлғанның қаяват кінан баран сөрімінің хембереттін. Кейі бәдін аға сәріқтәқті хеде каскалағы тұғындыққыны тұқты ол баққын дейді. Ото бұрабыланы оны тұқты ұлғанады. Антон тұрғылығы тұқтен. Скорастақ та бар, скорға да оқ бар, ұлыған кәтет көліхілі ақта бар, кейі оғытыттан көрін ұттан бәді талар деп күрдік. Оты түсірігер қолы бұра аналы ақтарды.
Тогерен лахтар, олого шойдер баллар, детскайдер баллар, агаях скоростах. Холовур били сыры интакаларгар тухтан бирер дейв курдук. Били регулировка лылар, ачоуна ого спокойна дэвер. Сыры дабайыркых. Ага, дабайыркых. Наоборот, эзе кухан солгы наа чу еме. Кедет көрюхэл ахтарин баллар. Ого кейнаттон олог кырттан хаста иккен артыгын чаттан хаганалар, нагархан болмадах. Тон әлбәқ бағайы оғылақ жаңа скидка еген оңара атшыбыд, многодетный мамалар кейін. Аға шөйді. От әді жоқ ұскайғы бұллағына қанна бары оқыл бұра. Кейі бұ оғытың күтті тиен, тоқтағаны ұлыған білі құтталы оқ тиен білі сепетті бәрхері. Әхе білер кіп бұл. От әді набережнай. Күйоқ қону үрдінәнді. Аға, Агаях, алло, агаях. Олегин бигинарти кураттан таксахаты бути. Оно бликихе кижик огону куттахачем багарар. Оно бли тротуарынан барыкын хатыхин жачларга мехен диген. Бихе оглор бутун кутта олегин типа багинская деки барар бутыреме сол бут кыраас соос олегин картагарай көрөтчүт. Эхегет бу опсайнан велосипедтер гытын хөбүлүр жон бу жокускай эхегер ток улар ени багарагатай бу хайскага холбура. Ата велосипедтер саңгердан деп деген де велосипедке ден тротуар кир дивит. Атыр аяк сантиметр дивит деп. Улар кандан ата хога дегене. Оголор наха жактар баралар биле итак жагалар олдор аны велосипедке олат токкон аны баягын кытта теңге хартнар да кандан хасе билүлөр. Күнай биле ката халыктарын баралар аны. Тахин бир кихи багалах кихи Бли хим бир мистаган булган бахан канда багар баран катаалык кап кына баран бли эме бейлерин ыргытык кына эме багараган опасаяна халалах бул батак булам же баа долларын анда баран катаалан же кын багаран кына баран хим бир кихи бли хара качыр бли собут тан хочто хок булади уланы тан кеби хекин аны ыттар бут таны нахал бактар Оголор кытта күсеттен бәм хын жағады. Бір бәм хын жағады. Онын үкәді. Телефон барды бейіға. Аха, бір телефон алыққа, онын бітер бік болар аға береме біт қылғыз. Дараба, өте күнне. Алло. Істәбет, дараба. Дарабаларың бі қораттан күрілін деген арам. Өте әдің істен оларам, мен хүрдән ден қайгығын тауад етек қытны. Аманы иккен таларысыз бүкіт әтті. Бүгір күттір баллағына мәйтінні күш өйдік таларысыз болық. Айтабаға да таппақ күт, арғы да шпәк күт, инегін алқанның барыр, бірағынек болын ұлығы таны баран алады. Жоғы жаңы түте ұлыққа, ұлық қайдаған біліңі яқы, ұлық қайды қай жек баран ерін меш өйдік тұқ күйдіремік. Білің балла тәбетеб Балалары бит отосыл балладаны көйіне жараққа жабыт. Оны балла дейі бизнеске күрені тәме жонған мекомыл әғыт. Атылығыт, жонлар ұлан әме сүйрәділер, көтәлілер, өрәлілер, көтәлілер. Оны әйтіні күйіскай енірін. Тарар дейінгі, тарар дейінгі дейін өте бұлыр бізет тәме өреппе жон бұсет. Жон тұбыл жетіген кәлі. Білген әні көнір ұлғын бәддіқін әңе кім ғатайды қайайды. Оны айты жаңыры пырфан ұлғы тахара шуай ваннады. Шуайды көмелігін ұнны олар ұқытығы. Табағар ғын сұппалықына ауын тауын сас кәтеті яқын. Оны барысын әмей дәтілі түйті яқытынады. Білген бұла тахайды құрда табақ бұла тарда тұралы әдір жаңыры мінлер. Көрерді қоған. Сөп, мақтал болықтың. Аха, өсі үйті барды, Мария. Аха, сөп. Шөп әйтік бағаналарын тілерді күрдік таңыттың. Бұ бігі бәйбіт сақабыт күргіттара аманнық чөл олығу жоңы әргеға кепсен, де бәйгі тұттың бөліқтір күтін күтті барымыстанғы тіңбір кейі рақ айынға бардағаны күрдік білі чугасты білсен, бір кепсетер тиемалақ Үйтекінінен тататанта дейіппін. Істебет. Үйте, ғайылар бірісі бәтті ақы жаңға түгейі дейлеріден. Үйте, омықсерігер нағал бәк ұлысаннан олақ масынатығы бірісі бәтті ақы жалар жүзі көбайдар кәлелер. Бейі жамұттымана ғайылар туақ бұрабыланы дейлері. Үйте, үйті бар әтеді. Марын кіргіттір үйінде пәтті Ем бекерен ғамдар дейбікі күрғығой бола ғатығы бұдеген. Велосипедті адаққына кейін ұртты құтатар. Олық ұңын олық келдіргетші яған. Әп оның олық әккенен олық тұқ баршылағын барды таққар қоғжан еген ұрғы шөй болар. Күп ғатқай олық.
мені маршинкала маккен енде үкірдік. Олейін, оны мен... Яғын түйерерге. Яғын түйерерге ол ғошы. Бар бұл сегеттен төптірге лекқындады дейіп. Хоты сей ғайылары еталар дей, нар. Оны бұрабыланы кәспетақына ғайылар тұқты дейін баппаттыр. Тұқты дейіп әттірін. Ол тротуарының жағын, сол кытыдынан жағын, сол кытыдынан жаққа хөп, туғынан законынан көңірленер де, тротуарынан әме, тұн, біле хұрылы батақ, тұқтен, хаты тұруғын әбдер білісіпетін, тұн, жылателіна түйен барыңын тұруққан аны, потому что херақтақ болар. Оты де, ұрақ қолыбыра трасаларға тағыста қытына ғайылар хембер бар болар бұлады. Оның ғады баттар. Шлем надо, он на светоотражающий танц надо. Шлем надо, вот бейсболка нам делают. Бейна харстаны дем болар. Мария. Ага, дере. Бир минута халла детлер. Ага. Дети курдуготтон бүгүн интересный байек эпсети болла. Кыжык мандык каллан халыян, ди сас келен, сайым мучугхан, айылга жакын хабараган онотон мантан хайын эме бу бир өйдө ханалак жоңгутун түмөнгөт. Бу курдук кинлер эме дорубияларын чепдигирделлерге багарабыт. Онотон бу курдук өрү чөл ологу, онна кихе бейтин дорубиятын та бейтте көрүнүп тек болла. Кепсетер бирем эбит турган майды гахан калла. Биге иккис керчик битигер өссентири хине ылжыттар дахбыт онон. Бигиттен теймең диен баргытын ыңырабыт. Мақтал. Күндіз тәчербіт көрі әчербіт бігі аға сефирге үлевіт сағаланар, оннаттан студия біт егер өссі атын ұлжыттар кейрен кәлділер, жауыл күрдік білген бігі. Жырковтар жекергеттерін білігіннер еқпін бағарабын. Студия бұтығар Василий Васильевич, онна Анна Николаевна жырковтар жекергеттері кейрен кәлділер. Оннаттан бұ мен берем иккіс керчеген ұлжыттара. Урбаниттар болалар, кеннер оттан қасыдағаны бизнес көріңін болаған де, жүйерелеңнер. Наға жөдік ая тұта үлелі қамны ғылжалылар әбітсіп. Оныттан де эфиріндіне Василийдің кәпсәпіппер маған наға жөдік кәпсәбіде қайда қағала аптыры, нен оны істәчербі білігін сергектары дейханы бұн. Аха. Че бәйіғат тұхынан қылғасты кәпсән, сақа кейтен серінен білсер болақ бітте. Че Василийден сағала. Атымен жүрку Василий Васильевич демен Усалтан тантөрттәк кебен эдер саспар усалданга арастамнах салайрылар гүлләбитем итерәре чахнай пайст ветеринарибен быел уже сүрбөс сыл боларыду индивидуальный предприниматель булбутум онтала табы белән коракка базаланан үлеге камны хәлҗәбет бу кергән менән Анна Николаевналы ванна Олар бұд, кенеттер бет, боламыд. Офсе бейінтен тақсы, орақ кемге алтуаншыды кейіні мұнямыд. Үлілен, тан айат ұтағы жабыт тек қа. Ауча, оны бұ жей кірген бизнаға дейін сағаланынаға дейбет, оны басты кіттен? Че, оны күрдік. Атаңыздан басты кі бизнес бет, бір самай сүйінен болар бұ ұрыт Икки тыгынча хыл хаңата, тыгынча 999 сылга старый город тем программа бар. Старый городы шөлігер түйері. Ол программаға қайтарымен случайна күтті хаммын. Бір бастықы как бы чағына инвестор күрдік боламын. Онтан хағылабытым. Білігім бола ол старый город территория тігар глухой период 2 дров 2 деньга монетах олон говори Василич Никифоров ухай батын купуятын тутан онны сүрүн база теринен онны билеген зелёный рай ден себекке оны флористика солонун териеммет онна продуктовая лавка ден бреннах продукта онна күнай туттулар товардар атылыр магын териеммет үле битенче ондык сагалап Жол тутуугар, конечно, элбахсыллар ба биттере. Антасибеки битнен болла ана араскаты он
Хүссіл бұтығар барды бұғыла жарықтан мұппыт. Онтан продуктана неген жарықтан мұппыт аттан енке деті 15 ген хыл болын әрдіға бұл. Таманны қораққа бағылынан қастағыны хебекі солуандар дағық бұт, продукта мағанынар дағық бұт. Онан тон біле туғы асастыр сұяқ дағық бұт. Үнайын үнлерер питомник дағық бұт, теплична қағайстыва лағық бұт. Биогумы соңыра күрекі фермалы ақпыт, сұяқты ақпыт. Жәтейдік мұнығы профилінай ғоғыз қайынсқанан, әлбәқ саланан жәріктен ағаты өт. Тоғай таққа білген балығынне күн айы олары етурар. Нар бірінен бардаққан түн кеге ұғыстаран банкротты бар алық бұты өп. Ол еген етеднік арас қайынсқанан әлбәқ қайынсқан өлелі еті бұт. Ол егер қораты көғірдіңен, ландшафтынай көғірдіңен еген әмен жарықтан өп. Оны әлбәқ ұпытта ақ бұт. Жабуттан етек әпсәңен естебіппер туақа бітті. Үнәйге опсайынан таптал дем бары бит. Патта ара бу же кахайкатыттан келлага же билен турат же. Эн буллана бу Анна Николаевна бен оттон бу өттүгер туспа көрүүлөк, интерестер кеге болганын бу бизнес сайттаргар оролун улахан болук так дегени бит. Жарай. Үтүгүнүн күндө истечер көрөчөр деп барып да. Атан да эп кетет би ямын эти кергенде мен бизнеске барып өтүн кенне, свободный плане барып өтүн кенне мен жалып да, мен да магазинге кетем. Ол күндөн баран кине маны кадырлуу лигер жерин көрдөк буна кыргатар эте. Көрдөк буна кырган бай көрдөк эте. Ол эн мен ылбытым даганы ол кемге мен юрист этем. Үлелер жүбітім па специалисті. Ол үлебін тоқтытам мұн, прямо олық резко тоқтытам мұн, кене әхі үлелі келбітім. Оны толкудан бара мұн қайдары бизнестен понятия хороче мен қат өғаты. Олың рақ әтім, әпі ұлтуқтан, әті делаттан. Олен қадыр хебилүр идебинен, өте хебилүр мандық жарықпынан барықпынады болақ дейін толқында өтіп сөп. Ол кәмге бұл меға қадыр сивәкке, түкі өхінәе туғынан мандық қадыр проблески дейі қачетіне қаракы тоқтыр жүр керелер әрелерді. Олен мен әте ол хобби бұн, әсі өточіні хобби бұн давай, кая әті мандық тоқты қайынден, әтінен барықпын, бағар ол жетегер, ол доходный дом купца монет, этон доходный дом купца монет так болады, общий комплекс болады. Вот, ол онды кене, ол тот квадраты меха анавыты, ол кракы бай помещенияға менча гетті үш сыл күрді күлдәбеті. Вот, оны тоқта реклама ғоқ, тоқта вообще оны кете, білен күрдік оны маны кете мен тоқ маркетология нен понятия вообще меха ғоқ ата. Просто тұран рен жоны күтті маны кә алтыған үші байды кәпсетен қаялының күтір бұтым. Олен бұллана сия бая жонтан уже әтербес радиоты бар дей бияғаны понятия лапыды. Ол оны күте реклама баран сылтан ғылай маны клиендер мәлбән, әлбән, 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 білен бұлы беге. Ол жие ол боругар. Ол бордақ бұлады, ол жол боруғар, туғығар, амбарғар деққа. Амбар этого дома, ол оның кеттіше 2-3 квадратный метрлях туққа, жияға білінде полностью айылелі ол работы ол туққа. Отон, опсайнан бұ үйнәйіннен, себеккеннен жарықтанар жон әлбәқті білген баттады. Бұ манна оланы күрістігі хим бір бар бұлады. Бар бұлады. Оны де аң бастан сағалырғыр, қолбырайын ордық туққа болғамты ұрбыққыны, мен бұ қолбыра көріңім уратылақ болуқтақ дейін хим бір тоқыдадан. Тоқыдан бе олады. Опсынан тоқыды. Олырамын, жеғы олырамын, времелақ болам. Олым бұлына бәм тоқпын, күнінгі лүппін, полиглоппін, әлбақпайын оның маны чекөтші ағымын, қанимын. Оны де Владимир Мегреден күнінгілерді ақпытте, извиняйшы кедір Россиеден. Ол күнігіні ағым барамын, әді Анастасия Джельница идеетін қабандыламын, қайда толқыдағы бұтын. Озеленение. Қас бірді кияқа бірді ғағыры берек қынада ден кені прямо нық прямо етер. Оны ол херге бұл жекеге олырын бәйтін сергер олырын бәйтін қағайын көді тұтта қаптан ордауына кені жағайден тұқтен сөчерен сөптен. Рада бұл пәмесінің понятия бар декене. Жа беге бұл опсайнан қорып бұтығар көғірді ден олық күхалға басты күн бәйті көрінді бұл қалғаны
кадык барка халгаден эмиети кайскага бардагади. Жети көрдү тунан үшө байды кепсере бу. Бигиде саңа бу корат багылыктак бы теңин да кайдар мен корап бут өссө керкеен улар ген телериен багарабыт. Эмманна ток көрүлөт. Мен буллана биле Чуровчу спортивная школа тим бетерем барамын. Уахеттер хаспор Одессага политехнический институт күйөрүнө барам бутум. 5 жыл хогуру хылжы бутум. Олох күйөк дойдут иданди. Онда же күйөк көрөмү согобун мактайбын жети живая изгородь, нен садовая культура сайдыта тульпановые поля, нен онно барата бар болла дити. Хетту хетте халлак. Ана туран буллана тоочолого спортсменнин буламын хебеско хуюс элбах эме үчөй местелерин көрөтөлөбүтүм. Олехим булам ягайты көгөрдүйген туга араскыты онтон ылата келбеп бала. Экенен буллана бе борогонго олорон эреммит чахне же туттанмыт олор буппут. Онна бу кергеним Анна Николаевна биле ол борбу деген көрдөрөт. Де араши бекке боонолордор, үнөй боонолордор, огуро таха бого арбузга тие. Олордор деп инде нам биле арестентерге бир жыл бир сыл номинациялантыра. Самый күйөк күйөк ол борде. Инде нам этибарытам яхаттан эмёнлүк инген тоон келен бу кергеним идея те. Жигинен бу хебеккенен жариктин кини идея те болду. Мен булла мен идеям болбата. Мен булла кин яха как бы көмөлөчүбү самый правый руката духандык туу болобун а так болганы терияччи мен болган николай индивидуальный предприниматель деп мен ойлойм бала же бехети кини идеятен туу калынамы мандык сүрүнгө алынамы анан жети билеген кураты курапты да көгөрдүгө жондор да ол бордон көгөрдүлөргөр үлөнө төхөк аярбытынан итабыт олеген ите питомник тетеринен кахастал бутын сиеметтен мастыры үннөр атыбыт аны күн сас атылыбыт бейбит олордо бут оно то кураты көгөрдүгө касыма хыл опуттакпы бу ленин полоса денинген түс сыл подряд оңорон турадакпыт биенче тыгынча расадынан арас композиционны үлөбөгөнү олордомут. Вот, онан тон билеңге бу ханга салалта ханалы хогос кайсканан барарыгынна кинлер же билеген кураты көгөрдүүгө арас кепсетилери үтөнөрөлөр, онан тон бу бетине ыңыраннар эме хыртыннараллар, аны те концепциянын дени концепция туухтан озеленение города Якутска деген ханга концепция проекттары хатыллар. Айдаран оттора хатыллар, онда болла бу Анна Николаевна бете туох бастыгы концепцияны чекени хурыян от утверждения көрүүгө берди. Бу буквально брагниктер нелеринен анан эти концепция бишүрүн автор баанын Николаевна болот дек. Эти көгөрдүүгө буланы кол бара бегеннере чей газонун инден бу келиңи хылларга кийренер дебет да. Бу беги тыйыс условия бытыгар опциянан көгөрдүү төхө устуктардагы кандык халгалар көрсөтү. Ата биги опсан курап бут вообще уникальный курат була. Де биги тока ирбет тонголору была. Подивечным результатом понятия. Он был на багалсты от верхнего прослойки почвы где-то 1.5 метра круток. Лох чупчугас. 1.5 метра. Это все, это как бы решает все влади. Улата была бегигюни, але бит, конечно же, кендер особенный дар. Олинды тоқ бар еді агротехника выращивания, методика выращивания барды беха, деген анал бар бұл оқтақ. Жеге бе Россияны кітті, Россия, конечно, бар бұд, ол ғынан бұрын бе Россияттан сөйке отдаленный регион бұл ақпыды, туспа бе бі тоқтақ бұд, передақ бі қырақтақ бұд, в том числе в отношении природы бұл ақпыды. Олин беха, действительно, тенек ученайдар, қайдар этиқтырнады бұл ақ, әлбағы, әлбағы үлдеқтырнады, қайдақ тоқ үйнайны, қайдақ үйнерері эффективнайды, қайдақ бүйе кендергі түлет бітінде амур оқтырнады. Неге білеген қылғас реклама тоқтайын режиссер Метаворор ол кәніне қолбан оқпыт. Күндіз тәчербіт, көрі өтчербіт, бігігі беребіт, бүтәхек түхімі аркейребіт, ол күрдік бігігі Василий Василевич, онына Анна Николаевна Жырковтар жиек әргеттері әкелен олар-олар кәпсәті біт нахан тірігіней болла, оннаттан бұ Жырковтар жиек әргеттері опсанан бизнестергер түйт қайысқаны өрі тұтаннар үлелі қамны олар-олар, еті бігі ғырық тоқтарын хитті бітті. Василий Василевич маған әппетін бұ питомник тақ біттенгін. Хәп, олады әхігеттон бұ чахнай сірі оту сірге оққа теринәңгіт
кахайстыва курдук үлэли хамныларар бола качы. Аха, уаннати сүрүн уратыгыт тен туаха битте. Бу опсайнан беге сахабыт сиринте почватын, сирин, колбара атын хоостук білі уратыларын табатаянаңыт, онны хөпте оқты үлэли хиджара бүкет. Аха, анжарете питомник туғынан кәпсәте қара. Кахан терибикетейте? Питомник пытов сэн бұйыл 6 сылы болар. Бес сылы жүлләді питомник пытығыр. Питомник тір болана үз гасер. Ол середе білігінде саңарды бартына сывайывайды хіл жабыд. Питомникка бола тоқтар юнелер. Декоративный лиственный. Онда болана плодовый юнелер. Сүрін тоқтар. Асберер. Асберер тоқтар кустарниктар. Маньон. Аблепиха, малина им курдуктор. Земляника. Она земляника, хайн юнеребедесе. Антон, основной ассортимент была на тохтар. Это декоративно цветущая, декоративная манек тохтар. Мастар. Мастар, кустарник. Яблоня, рябина, черемуха. Яблоня. Ол же хай тох, сирень венгерская баллара. Это не тохтар, а кустарник. Иногородня кустарник. У меня без слова, я вот говорю, юнерга... Ну, районированный. Да, районированный иногородний униалер дертана. Вот. Она была на Антонагане себе гейте хвойный униалер тохта коллекция на урок потом барабыт. Он на сахаргер унир тохтран. Мастары, кустарниктары. Дети мастар быт эмек галгалахтар ветте холобра. Лылар дағаны қатыңы түйерен ағаланнар олардан кәбейелер да. Итіне қолбыра бейі қанық мастар өсі бұ көріп бұтын көгір дүйге тұтты оқ бұтын әбей. Оны жиет ағын. Масыра әл бақ болла, де любой мағы принципі. Қанық үші үйінен. Ата мен лично бәйім хвониктар нағы білуімен. Хвониктар дейін теата тоқтар бәстер, тоқтар қариялар. Оны да етендік тоқтар, оны кем лиственица. Листинцы варди, а мы эти лохан бай учу бамастар болалар, титтер, ага. Вот, он атон ты тох деки, ари да глас оғыз сахайра гэрэді, алдан деки, ленскай деки, тінде бола тохтар кедрдар юнелерді. Олен бей питомник пытар, а мы эти ағаях, эти тох испытательный полигон курдук ағаях, ами кедрдах пыт. Олар бол учу бадик, ами кыстыр алалар. Кедрдар, кедровый сланиктар, ами балдар. Мен болағана бу ағаях конуктағата джогабар ылжыты бара хылжыптым хэп, кені болағана чахана джиатлас пыт, онуха болағана эти сайсар деки бяға билағат теде бар. Барта бадаран да бадаран, бу телгелерин ихемия холовра барта биле тох поллади. Бадаран болан, болота болан, биле кумах куталлар, тох куталлар. Да этини холовра көгөр дүйге тугуту хана кабы. Этиник тек тогрин. Этиник ка болан, мен обычно тохты. Эти юеттен бия хабар, ди, уняя, ди. Город барта юет болан тұрыр, ди. Это не спроста болади. Айлға бәетінен этиник юнерер. Тойта хана юет болана, кені айлға туга пылсоға дек кабы. Кені бир сезон, гайна сезон, где-то че агас онча тонна уну оборонцеп. Бетинен хэп, он альбақ пай прирос беренцеп, где-то метринен, даже метра, 2 метра тия улатенцеп. Олен ди юэту болан чё бат, гэнэк тоханы хэп. Эти у тоқт арашэнияға тоқтырга, мелерацияға. Уну оборорго ди. Уну оборорго. Ачар бия холоқ тюлпюм, бағата кейрэ турар дэнна манна мейме ойры гэннылар. Лэққар өтеу күннен дара боларын. Анна Николаевна, Василий Василий, Зерков, Тарет, Ирга, Таховка, Танянула, Ягарде. Мовида Дулаха, Йокушкай, Кората, Людмила, Фнасем, Нерейби. Василий Василий, Сюдару, Лехики, Вилебин. Оны бұл эфирге наға шөйде кепсі олар олдан, мантан жоннан наға дақы веремді болуық тақтар демін вере олар олбын. Оны тұн, еді дулақтар бар, бір бағаған абын әтектен бағар олбын. Усалдан атон Бахла Васильевич Мюрин Хелиягар наха шойду вилалавите, он ото бу Мюрин Хелиягар Зюркоптар Гиремески вирге белерин аттарынан эти шуе бағайо көгор дюйнен зуталлара болдар джен баға саналақпын. Бақта бұлайша чуйди. Аха. Сөп күнді істәчербіт бағалыстық ұйыталарғытын қылғастық чопчу берергетігер бігі біремебіт ончар мүнді қалла. Үтеу күннен дұра боларуын. Алло, ити күнінен. Истебет, ити күнінен. Эдер сағым доғат барған, бірге аспыт, Севескер дақтан, Лена Оққостан, үлілі әбет. Онна, мөлі оған кеңнәзі, олаттар бұт, үйрәмметтірі, онан бұл жүр қоптар декіргеттен көрінмен сүрді аған астымына, қолу көрі. Интересен әй, маңнық көрші. Бір ағыяқ мүнітаға баппат кәтсеке болар. Оннук, аха. Сандаман бағалыстайын көрді өмете чопчу ұйтығын берергер әлбақ кейерер. Бұл
Аннаны вона Василия этенге хиддергетунан агаддалибен тэг бу онна манну жонга сергега кэтхипсэй жагытга. Махтал, махтанабыт, өсэй тыбарда Мария. Аха, бүтті. Аха, жара. Эти бир дойдулақтар гэт әрия хырттылар. Ди, сөп жара бихи ту капсет олор бұппытын. Эти қаян капсетім. Аха, сөп, эти жаде территорияны көгір дүйдені капсет олор бұппытчы. Сөп. Он эти биагумус тен, биагумуғынан жарықтан абыд дейтігіт, эти чербелер абытті. Эти тоқ тухалақтары. Онна қолбара бұ сақағыт жонугар хергетігер кепсен ғыраджа. Кейхи қолбара етіні қайдақ сирион ұруғара хаттар олады. Да, әті чербелер сирион ұруға именно де бастығы тұқтар, ұрулақтар. Хайпта, ойты қанам чербелер бияға хамыт сауна еті тұғу берелдер. Бияғы ұмыстен тұғы почваны берер бұлақтар де. Бияғы ұмыстен еті чербелер тұқтар экскременнара. Хайп кендер орын тағары тұқтар болады. Скремендра, че сахтра дек койп сахалы тақыды. Вот, онна болан, эти биогумуска болан, наха әлбәк үнияға тухалақ, наха әлбәк питательный микроэлементнер веществулар балдар. Антибиотик та бар. Обсам, наха әлбәк тухалақ, анырк әлбәк тух спектр. Бар, әбілі мұны кейкен кепсәйбет әлбәға. Отчағына бұ чербелер қолы бұра оңырын тахар бұт тоқтара дейін болады. Да, кенер оңырын тахар бұт тоқтара, да. Олен болан әті чербелер, тоғы чербелер сөп, тойтақына бігеге бұ ұжы 2 сыл бұт болды әп. Әті органическая земледелия ден түгінан қайынсқаным бұрын әрәбет сөп. Әті болына агротехникаға, агрономияға бар тоқ қайынсқа олғына бұрын бияға биолог бұтыр тоғыр екені кейіндік наға тұттылы бәт, тұттылы кәлдір сөп. Давно забытый деққа. Это было на органическое земледелие, это было на полный отказ от химических удобрений. То есть беги химическое тохтыр удобрениялары, химическое тохтыр тоттыва пыт. Тоққа үнәйіні күттілаға. Вот олен продукция барта экадем болар. Дженнях экадем болар. Ол онын ғор бұла беге де кендер ол үнәйілер бітін ағатар бұтығар, үнәйілер бітер еті бәгуму тұтта бұт. Вытежке зігі бі. Чоқылығыр ол сайсарғы бар. Кумақ құтылы бұл серігер, кумаққа ол бегуымы бұл атаққа уже бәйті сер болан. Уже почвалара, уже байар. Ол жы кумаға де байытан, ол жы то основания, даже торфата да оқ, даже харабора оқ, в принципе, үнерек көйіп. Ага, үнерек көйіп. Деттон, кейі әйгіттен әлбәққа үйеренен бағарар бітті, бұ әфиркенні қолуыра. Әнне күрдік манық білігін инстаграм сирейдерге арас үйеріктері мастер-класстар ғыталар бітті. Хеқонлық барында. Бияқа боланы аккаунт бөлігі бүт. Зеленый райдин. Сюбелеристе. Да, зеленый райдин. Страничка лағпыт, аккаунт лағпыт. Онтон тағынан еще Green Paradise тен филиал лағпыт. Онны мет ақсач, әлбәк тұғы информация. Онны де хаус план ден бар. Онны де кербі жонар әлбәк информацияны әме лықтырын сөп. Онны видеороликтары, әме агрономнар бәлерін тұқтырын білерін әме тұқта. Наға жөйе бітті жә. Зеленый рай де тақытын оттон көстен кәлер болыға де. Оны жә бұ сұй тұқтың бағарабын әйге әйте әкі дейді кетті. Әйтіні әйге тұн бұ ұлықтоқ асқы өлге сібәстәңі әйте бұрудукта маға ғына де бітін. Оны ұқыттын бұ әбіліге соқ натуралыны ас ден көріңінен әме үлілері бік кетті. Ас бұғарар, ас оңғырар сұяқтен, онтой бұқ баллағына шүрін қайынсқата правильное питание ден. В принципе, тут ухаммад. Правильное питание от зеленого рая ден марканы. От зеленого рая ден бірен нәмет, етінке бірін, тон бұлен стадия разработки баратуры. Первые блюда, вторые блюда, салаттар, выпечка. Оңынна тұрыр? Продукция бұд, стандартизация етін, сертификация етін ұжы асты бұд. О стандарты сертификация ден үшой бай тәрілті бар әбіт. Оның үшой бай бұ Виктория Викторовына ден нағашы халай ашылақтар. Кенілер болланы, инспекция болақтар. Оның олық сертификат көді олық баратан. Контроллур орган болған. Контроллур орган. Олар болланы ұрқы құрдық орган болбатақтар. Науырот, настерейші баранлар бұ аңа хағылыр жонлары хүбәлән, амалан, мұны шөр байты бігігін алыр. Виктория Викторовнан білебін, кені олық қачысты бай тұғығар үлелер кейі, онын қыджық болық олықтағы продукцияға сүрағаннан бұрынан ұнылжат кейі. Бір әпеді, басылшы, бігі болыны продукция бұтыр, әп ол тұқпы тұғыр, пешевой цехулетігер. Бұ местный экологический тұқтақ, аридара соус тұқтыр тұтта бұд. Олықтық тавар оңырақшылар. Тоқтыры астыр тұтта бұд. Құлыбыр әппет бар тәмесін. Малочный продукция мемесін. Қапы естілер әнінде. Тұтта тұтта бұд, оны тағынан бәйбіт кенін
бейбит коло время был была матер эти жаян юннерен онны жаян мин туттуахтаах по тоорсу туттуахтаах ураты хулбраса тимет биенче дига как у всех полади Ольга набрал на кюраталах под все бюроталах под фруктовый стаканчик он ту овощной стаканчик кибде нагачу перекуска хулбра нагачу тох а на то фруктовый стаканчик потер был бей хайны бей был ол жаян мин юннерен ол жаян мин предлагает их потом бара То есть, когда его бейбит джон мод, когда имеет нек рассос продукция, не имеет когда тут хайлер, тут тадлер курду бар. Билигин он табу ирингин кюскатан олоктак аска охту мир бар батта, кие онна билигин бу чат минтус бейм дагана бу чел олок, да бу септек аз тиене кие олок биле контроллану верен дагана тох курду киран каларин олор, олокун во браха болан калар. Ага, хеп. Он не же с бихас пюнте лахпти, бахал стеру сюрбте тере. Ус пюнте варе бите ха. Же батон, ха тюмкке воллана кайкади. Билгин бейджиланы сагалырга холобра толкуйдана хаджарки хел бага волади. Он не хеги туго хвелети гети. Аяхтон. Антон, мен уже бо сюрбе хүсл бунилеги хеджер болланди. Олох бир күн аспатын. Олох акула болланди. Түргенне гаста, бастан кыджек түрген мады теринен мен түрген мады байяқ бұн бар бұтым. Ол кенам онны кыллы бат әпті. Уарын ыл батаққын ол кыллы бат. Бартын бәян шүген көтоған териен тутан аян оң ордоқ күна береме бұға барар. Онан тон хаңа предпринимательствоны теринер жонлар ықсабақы ыллық тақтық паника лабакка жанихан жулухан жулурдахту лайтахтар тугаре хити яхтар. Мин оны багарам. Оны мен айтем эте общество тугалах идеяла болуктахтар. Миссия бар. Миссионы тур идеяла. Тур улахан сел сорук. Он оны батыр. Бастыкынан качынат окудур болуктарына онны күле хамнас. Табыллы бар. Табыллы бар. Сөбдери бүгүн беги студия бытыгарнахан терехне ылжыттар келехартылар истечербит көрөчербит болгон орон олох раппака көрбүп болох тақыт мақтал онуттан өрүү бүкүрдүк саха жонугар колу бурбола хаджин деп канада. Ада мақтал.